إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ПхоьалгӀа жуз, доьалгӀа сурат, сурат Ан-Ниса. 29-гӀа аят. 29-гӀа аят. Сийлахь волчу Дала шен сийлахь долчу Къуръан чохь вай хьалха ма-аллара, дуккха хӀумаш дуьйцу, диканаш дуьйцу, вонаш дуьйцу. Аьлчи диканаш дуьйцу, вай уьш дича вайна дуьненахь а, эхартана а дика хир долуш долу. Вонаш дуьйцу аьлча, и вон хӀумаш вай дахь дуьненахь а, эхартанахь а вай эшамехь хир долуш долу. Цхьадолу вон хӀумаш ду, вай уьш дахь а, цӀаьллиг цӀа ялсамане гӀур доцуш хӀумаш. Цхьадолу хӀумаш ду, вай уьш дахь а, ялсаманехь а даржехь эшам хир болуш. Цундела Дала де бохуш долу шадолу дика хӀуманаш шен ницкъ ма-ббу дойла, вон хӀуманаш шен ницкъ ма-ббу царах иза дӀаха дела. ХӀунда аьлча жоьжахатан гена валархьама а, ялсаманан герга вархьама а, дуьненахь а, эхартахь а доцца аьлча, эшамехь ша ца хилийтархьама. Масала, аль-хасирин олий догӀу Къуръан чохь, эшамехь хилира уьш, ийшира уьш олий. Хасира иза цхьана хӀуманна тӀера эшам хилар ду. Масала, царна Дала хӀора адаманна кхоьллина, хӀора адаман цӀарца ялсамани яра, амма цо Делаца накъост веш, кхидолу къинош деш, и шен болу бахам барий, лекха шен болу бахам. Цо эшош, эшош, кӀезгбелларш, кӀезгбелларш дӀабаьккхира цо. Масала, муха хир дара, хьан кара доккха даьхни диъна, амма олу-кх вай, масала, беркат доцуш дӀасакхоьссий цо, дайий цо беркат доцуш олий. Цхьа а мах боцуш йолу хӀумаш оьцуш, цӀерна духкуш, дала хьакъ воцчунна дӀалуш. Доцца аьлча, хайр доцуш, пусар доцуш дӀасакхоьссина и бахам ма, шена а я нахана а кхин цхьа а пайда боцуш, хьарам агӀора хаьхкина хилча, муха хир дара цо и даьхни? Эцу кепара и хӀума ду. Дала хьо кхоллале хьалха, хьо ша кхуллур вуй хууш, хьан цӀарца кхоьллина хьуна ялсамани ю. Амма цо и къинош деш, и шен ялсамани яри, и шен дарж дари, и цо дӀасакхуссий, ша цига дӀавахале, шена цигахь хӀумма а ца дуьту. Цу кепара, وأورثنا الجنة التي, боху, аьлчи, Далла бу хастам тхуна варасалла хилийтарна ялсамани. И бохург хӀун ду? Масала, стаг вара, цуьнан цӀарах кхоьллина ялсамани яра. Амма и стаг Дала бохург ца дина, Ӏеса хилла, керстаналла дина, ширк дина, иза и бахьана долуш даиман гуттаренна жоьжахати чу вахийта, амма цунна цуьнан цӀарах кхоьллина йолу ялсамани иза яьсса ю. Цу чу и цкъа а вогӀур волуш вац. ТӀаккха Дала кхечунна, хьо ву хӀокху ялсаман, хӀокху хӀусаман верис олий, Дала и ялсамани цунна дӀало. Доцчун йогӀуш хилларг. Цигахь ду иза, Далла бу хастам, со верис хилийтина волу хӀокхунна а, бохург ду иза. Дала цу кепара йохкар тӀехь, эцар тӀехь, ялаяр, яхийтар тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь, хӀара иштта елаш, хӀара иштта ма делаш, бохуш вайна хьехарш до. И хьехарш Дала вайна до, вай ма-аллара, дуьненахь а, эхартана пайда хилийтархьама, зенах, зуламах вай лардалийтархьама, дуьненахь хуьлуш болу бохамашах вай кӀелхьардовлийтархьама, эхартахь хила герга долу жоьжахатин Ӏазабах кӀелхьардовлийтархьама. Сийлахь волчу Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. ХӀай ийман диллина болу нах, аша ма дуийла вовшашна юкъахь вовшийн даьхни بالباطل, харцонна тӀехь, тилбалар тӀехь. Аьлчи вовшийн нуьцкъала хӀума хьан ма йоккхийла аша, вовшийн тешнабехк ма бойла аша, ямартло ма йойла аша, кӀиллой ма хуьлийла шу. Ма и бохург хӀун ду, масала, хьо вовшийн хӀума юхкуш валахь а, вовшийн цигахь долуш долу сакхт алийла аша. Хьуна и гуч ца даьлчхьана, ган ца гичхьана, и сакхт ду ца олуш ма Ӏайла хьо. И ду алийлахь. ХӀокхунна хӀара кхачам бацар дона, хӀокхунна хӀоккхул хан йона, хӀара иштта йона, хӀара вуьшта йона, юхкуш ерг хӀуъа ялахь. Иза айхьа юхкучунна дӀа алийла ахьа, цуьнан мел долу кхачам бацар. Цхьаьллиг цхьа хӀума къайла ма даккхийла. Цундела, масала, муха дона аьлча, масала, ахь цхьаьна цхьа хӀума йоьхкина, амма ахь йоьхкина йолу хӀума, йоьхкинчул тӀаьхьа цуьнан цхьа сакхт гучудела. Цигахь хьоьгара и хӀума эцначунна харжам бу. Я цо и сакхт хилар бахьана долуш цу хӀуманна мах барий, и охьабоккхур бу, я цо и хьуна хӀума хьалур ю. Хьуна и схьаяла бакъо йолуш ву иза. ХӀунда аьлча цигахь сакхт гучудаьлла. И сакхт йоьхкинчо къайладаьккхина хуьлийла, я цунна шена ца хууш хила йиш йолуш ду. Шинне хьолехь а, и ша эццарг дӀаяла йиш йолуш ву ша шена и йоьхкинчун. Йоьхкинчун и сакхт дуй хиънехь, дуй ца хиънехь. ХӀунда аьлча И йоьхкинчунна сакхт гучудаьлла, и оьцучу хенахь хилла долу, шена ца хиъна долу. Доцца аьлча, Дала бусалбачу нахана хьарам дина вовшашна зе дан даьхни тӀехь. Даьхни тӀехь хӀунда аьлла хьуна аьлча, дукхахьолахь нахана юкъахь лелош дерг даьхни долу дела, йохкар, эцар. Амма эцу хӀуманна тӀехь хила Ӏаш дац иза. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. И дукхахьолахь даьхни тӀехь хуьлу. Амма цу чу догӀур ду кхидӀа долу вовшийн деш долу зенаш, цхьа шеко йоцуш, гӀийбат догӀур ду цу чу. ТӀаккха мотт-эладита леладар догӀур ду цу чу. ТӀаккха харцонна хьан рицкъ даа йиш йоцуш делахь, цул рицкъалла чӀогӀа ду хьан сий. Хьан сий тӀе кховда йиш йолуш вац цхьа а. Хьан даьхни тӀе кховда йиш йолуш ца хилча цхьа а, цул а чӀогӀа ду хьан сий. Даьхни-м дӀадоьдуш схьадогӀуш ду, даьхни карара долу, дӀа а долу. Амма хьан сий цкъа дӀадахча, масала, и схьадаха хала хуьлу, цхьайолу агӀонашкахь сий цкъа дӀадахча схьа а ца догӀу. Цундела адаман сий, иза даьхнел а деза а, сийлахь а, доккха а ду. Цундела сий тӀе кховдар гуттар а чӀогӀа мегар дац. Стеган даьхни дааларал а чӀогӀа къилахь ду стагана гӀийбат дар. Мотт-эладита леладар. ТӀаккха хьенехо и бара хьуна, амма ас бара ма алалахь бохуш къамел дар. Цо и аьллехь цунна, и дӀадахьара иза цуьнан даьхни дааларал а чӀогӀа доккха къа ду. ХӀунда аьлча иза питана тосуш ву шина бусалба стагана юкъахь. И цо и къайладаккха деза. ХӀокху аятана и чу догӀу, кхин доккха къа долу дела и ша. Цундела нуьцкъала хьаяккхий, я теш-пехк бай, ямартло яй. Эцу кепара мегаш дац захалонна тӀе захало дийца. Масала, цхьаъ ву цхьаъ яло гӀерташ. Цаьршинна гена даьлла, гӀур ю, ялор ю аьлла захало ду. Амма хӀокхо цхьа юкъа цхьа хьовзам бой, цхьа питана тосий, цара захало доха а дой шена и зуда ялайо. Цхьаболу Ӏеламчу наха и зуда доло ер яц аьлла. ХӀунда аьлча хӀокхеран даг чохь чӀагӀо яра, бина мах бацахь а, ялор ю, гӀур ю аьлла. Амма хӀокхо цхьа питана хьовзийна, церан захало доха а дина шена ялийна. Цхьаболу Ӏеламчу наха и мах кхочуш хир бац боху. Цундела и даккхийчу къинойх къа ду. Я юхкуш йолу хӀума эцу кепара. Цхьамма цхьа хӀума юхкуш валахь, къайлаха тӀе а вахана, ас я цо чул йорах лур ю хьуна аьлла, иза теш-пехк бу, и мегар долуш дац. Я и иштта вон ба. Доцца аьлча, бусалба стага бусалба стагах диканиг бен ала мегар долуш дац, теш-пехк, ямартло, йохкар-эцар тӀехь хуьлийла, я ялаяр, ягӀийтар тӀехь хуьлийла иза, и хӀума леладар иза даккхийчу къинойх къа ду, АллахӀа цунах Ӏазаб лур долуш. АллахӀа цунах Ӏазаб лур долуш. Бусалба нах хила безаш бу, كالبنيان يشد بعضهم بعضا. ХӀусам санна вовшийн ларбеш, вовшийн Ӏалашбеш. Цо хӀун гойту тӀаккха? Гуттаренна мегарг ца хилар царна вовшийн теш-пехк бан. Теш-пехк бусалба стага бусалба стагана хьал керста стаганна мегаш дац. Масала, керста стагаца ша бина болу барт цо боху бахьа, цунна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, لم يشم رائحة الجنة. Цунна ялсаманин хьожа а кхетар яц боху. Масала, зимми хуьлийла иза, я муӀахӀид хуьлийла иза, я мустаъман хуьлийла иза, эцу керста стагаца ахь барт бина, доцца аьлча, ахь цуьнца бина болу барт боху бой, хьуна ялсаманин хьожа а кхетар яц боху. ХӀунда аьлча, ахьа бусалба ву аьлла хьо, хьо бусалба ву аьлла цу керста стаго хьоьца барт бо, амма ахь бусалба дин цунна гойтуш ду теш-бехкаме. Ямартло гойтуш ду ахь. ХӀара тхан бусалба дин иштта ду-кх аьлла. Тхайн лиъча дош ло, тхайн луъча хьа а доккху аьлла. Ахь и бусалба дин пайда боцуш гойтуш ду. Цундела ахь цунах жоп лур ду, аьлча ялсаманин хьожа кхетар йоцуш Ӏазаб хуьлуш луш ду ахь жоп. Вуьштам кхин хӀун дала жоп хир ду цигахь? Доцца аьлча, бусалба стагана хьал керста стаганна мегаш дац делла долу дош дохо. Ткъа бусалба стагана и кхин чӀогӀа ду, хӀунда аьлча бусалба стаг массо а хӀуманел а веза ву. Бусалба стаг массо а хӀуманел а веза ву, сийлахь а ву. Шел деза цхьа хӀума а дац. Бусалба стагал деза цхьа хӀума дац. Цуьнан сий, цуьнан даьхни, цунна деза цхьа хӀума а дац. Ткъа керста стаганна делла долу дош дохош волуш волу стаг ялсаманин хьожа кхеташ ца хилча, ткъа бусалба стагана делла долу дош дохош волу стаг, и кхин чӀогӀа ирча хуьлу цуьнан хьал. Кхин чӀогӀа ирча. بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. Амма цхьана хьолехь мегар ду боху Дала, шу мах лелош делахь цхьаьна. Аьлча, суна хьоьгара, хьуна соьгара даьхни хьаэца мегар ду вовши, вай шиъ реза волуш. Цу чу сагӀа а догӀур ду. Мел дукха а, мел кӀезиг сагӀа а догӀур ду цу чу, доцца аьлча, доггах лаа а лууш, реза а волуш, елла йолу хӀума йоцург кхидӀа ерг шайга хьарам ю. Эцу кепара хьарам чу догӀур ду стаг яхье ваьккхина. Стаг яхье ваьккхина хӀума яккхар, иза хьарам ду. Масала, цунна эхь хетийча, я нахана юкъахь, хьалон хӀара суна, хӀара хаза ма ю, тӀаккха хьоьга хӀан-хӀа олий, эхь хетий, шен сий охьадолу олий, цо хьоьгара хӀума, цо хьуна хӀума ло. Ша реза а волуш санна ло цо, амма бакъдерг аьлча реза вац. Реза верг муха ду, сан ваша, хӀара хӀума хьуна иштта делла лаьара суна. И ду реза верг. Амма хӀара хӀума суна лохьа, хӀара хьан кхин яра, юха карор ю хьуна, и доцца аьлча, муьлхха цхьанна шен мекарло цхьа хӀилла дой, и тагга шена и йолуьйтуш долу хӀума. И ялар и хӀума хьарам ю, и хӀума лело мегар дац. И хӀума цунна хьарам ю, лачкъийначу хьарам муха хир яра цунна? Цул чӀогӀа хьарам хир ю цунна. ХӀунда аьлча нахана юкъахь цуьнан цхьа эхь хетуьйтуш, цунна ницкъ а беш, цуьнгара яккхий ахь хӀума. Цундела реза волуш шен бен хӀума яккха мегар дац, и таг реза хилча бен, цу тӀаккхий бен цуьнан хӀума хьанал яц. «ولا تقتلوا أنفسكم». ТӀаккха Дала ша хьарам дина долу хӀума ша хӀокху цхьа хӀума боху. Вовшийн шайн синош ма дуйийла аш. Шайн догӀмаш ма дуйийла аш, боху Дала. Ша, стаг ша шен веран чу дохуша, хӀума шах цхьа хӀума ду, масала, кхин таг вер ша вер ду аьлла Ӏеламнаха. ХӀунда аьлча, масала, ахь цхьа стаг вийча, юха хьо чӀиран ма вац, тӀаккха ахь хьой вен бахьана тӀевахана, тӀедаьхьна ахь иза. ХӀунда аьлча хьо цара вуьйр ма вацара чӀиранна, ахь цӀе таг ца вийнехьара. ТӀаккха хьой вена тӀевигна, хьан дуьйнаш со вейш аьлла бахьана хӀоттийна ахь царна. Цундела нагахь санна чӀиран стаг вийнехьа, цо ша шен вийначу вогӀуш ву иза. Эцу кепара муьлххачу агӀор кепара ша шен вер иза хьарам ду. Масала, хуьлийла тӀамехь, лазийна иза, тоха са ца хилла цо ша шен вехьа, и таг жоьжахати чу воьдуш ву. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу тӀехь аьлла ду, масала, и хьайнахь жоьжахати гӀур ву аьлла цо. Амма и гӀазотта инзаре чӀогӀа къахьоьгуш хилла иза. ТӀаьхьа хӀунда гӀур ву те аьлла, цхьаъ цунна тӀаьхьаваьлла хьаьжжа, иза лазийна Ӏуьллуш хилла. Кхин тоха са ца хилла, цо шен шаьлта ша шена тоьхна вийна. И таг жоьжахати дан вахана. Ша шен вийна волу стагга иза цӀа далахьа, иза ду, ша шен цо вийна долу хӀума дуй, цуьнца ша шена етташ хир волуш ву и даиман жоьжахати чохь. Урс тоьхна, урс детташ, ша шен вагийнахь даиман ша шен вагош, я ша шен дӀовш кхаллинехь дӀовш кхалла, ша хьалаоьллинехь цо ша хьалауллуш. Доцца аьлча, ша шен цо вийний, и ша шен вер тӀехьа даиман жоьжахати чохь и Ӏазаб хир ду цунна. Эцу кепара ша шен вер ду Дала хьарам дина долу хӀумаш леладар тӀехь. Масала, узу цо, молу цо, тӀаккха муьлхха Дала хьарам йина йолу кхин цхьацца хӀумаш ю цо, шен могушалла эшош, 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 тӀаккха и бахьана долуш кхин цамгар а кхетий и таг ле. И хӀумаш цо эхарт дийнахь ша шен вер ду, эцу хӀумашца Дала Ӏазаб дала йиш йолуш ду цунна. ХӀунда аьлча муьлхха Дала хьарам дина долу хӀума, иза хьарам ду, аьлча хьан дегӀан и вон ду. Ахь хьо вуьгуш вер тӀе вуьгу. И хӀума бахьана долуш, хьой вийнарг хуьлу, тӀаккха хьой вер бахьана долуш Дала хьуна Ӏазаб лур ду. Эцу кепара ма ду, хьой вен мегар дац хьуна, я кхиниг вен мегар дац хьуна бусалба стаг. Бусалба стаг вай ма-аллара, цуьнан сий, цуьнан даьхни, цуьнан доьзал ша берриге хьарам бу. Дала иза хьарам бина бу, цуьнан куьг Ӏотта йиш йоцуш. Стеган хӀусаме чу ваха йиш йоцуш, цуьнан пурба доцуш. Кхуза салам деллачул тӀаьхьа дӀаваха а везаш. Оццул чӀогӀа Дала бусалба стеган сий лардеш ду кху дуьнен чохь. Бусалба наха вовшийн аша ларде и боху Дала. Вовшийн сий ларде. Цундела цу чу кхин цхьа хӀума а догӀур ду. Юха олу вай гӀийбат. Нагахь санна хьуна цхьана бусалба стагана гӀийбат деш хазахь, уггар лахарниг ахь дан деза цигара дӀаваха веза. Нагахь санна хӀумма а ца олуш хьо Ӏа цӀийний, хьо гӀийбат динарг ву. Далла гергахь. ХӀунда аьлча хьо реза ца хиллехьара, хьо Ӏа цӀийр вацара. Ӏа цӀаш верг реза ву. Реза воцург мила ву? ХӀума олуш верг. Я цуьнга хьо Ӏа цӀий, хьо гӀийбат деш ву ала, я цо цуьнах цхьа вон хӀума дуьйцуш делахь, ахь цуьнах дика хӀума дийца хир вац хьуна, иза шех дийца цхьа дика хӀума доцуш. Шех дийца цхьа дика хӀума доцуш хир вац иза, цхьа амал дика хир ю цуьнан, я цхьанна гӀо дина хир ду цо. Доцца аьлча, шен цхьа дика хӀума хир ду хьуна цуьнгахь. Цуьнан и дика хӀума дийца ахь. ТӀаккха и вукхо цуьнах летош йолу цӀе юй, ахь тӀе хи детташ дӀайойуш санна хуьлу иза. Цо цуьнах цӀе летайо, ахь цуьнах диканиг дуьйцуш, цуьнах цӀе дӀайойу ахь. Цу кепара и бусалба стаг кӀелхьарвоккху ахь. Доцца аьлча, бусалба стагана тӀехь фарз ду, фарзул Ӏайн ду бусалба стаг кӀелхьарваккха. Нагахь санна и цхьаьллиг цхьа и кӀелхьарваккха вацахь, хьуна тӀехь Ӏайн хуьлуш ду и бусалба стаг кӀелхьарваккха. Хьайн ницкъ ма бу. Цу чу эцу кепара и гӀийбат до, нагахь санна цхьаъ бусалба стагана луьйш вуй, ахь иза сацаве. Цуьнах лаьцна диканиг дийца, вониг цуьнах тӀаккха соцур ду хьуна ша. إن الله كان بكم رحيما. Баккъалла АллахӀ ва ма ву шуна, шух къинхетам беш. Стен тӀехь къинхетам беш ву и шух? И хӀуманаш шуна хьарам дина. Аьлча шу даьхни вовшийн лардар тӀехь къинхетам бина ша шуна. Шайн луъург леладе аша, аьллехьара, и къинхетам бацар хир дара. Шайна ма-тов, шайн луъург вовшийн пурба а доцуша, хӀума хьаяккха аша, лелае аша бахара, иза тӀаккха хьарам хир дара. Амма цхьа хӀума ду мегаш, масала, хьо хьан бусалба вашас шен чу кхайкхина. Хьуна пурба делла цо шен чохь. Цу чохь хьайна езарг хьа а оьцуш, цуьнан пурба а доцуш, яа а мегар ду. ПаргӀат хила мегар ду, мала а мегар ду ахь. ХӀунда аьлча хьуна цо пурба далар ша чу вало гойту, шен чохь ерг муьлхха хӀума яа мегаш, хьанал хилар. Масала, хӀара яа меги ас, хӀара мала меги ахь баха оьшуш дац. Муьлхха хӀума цу чуьра яа, мала мегар долуш ду ахь. И хӀума цуьнгара кхидӀа пурбанаш догӀур дац ахь. Вай кхидӀа долу хӀума, вай ма-аллара, хьарам ду. Ша къинхетаме ву боху Дала шуна, шуна хьарам дина шуна вон долу хӀуманаш. Шуна вон долу хӀума ша хьарам дина, хӀунда аьлча Рахьима ша шух волу дела къинхетаме. Ша шуна къинхетаме ву. Ша Ар-Рахьман, Ар-Рахьим, цаьршинна юкъахь йолу башхо, иза доцца вай, олу вай хьалха аьллехь. Ар-Рахьман иза массарна къинхетаме верг ву, амма цхьана дозан. Ар-Рахьим иза къинхетаме верг ву, доза а доцуш, амма цхьаболчу нахана. Аьлча эхарт дийнахь ву Ар-Рахьим, Ар-Рахьман дуьнен чохь. «ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا». Амма мила валахь хӀинца и дагардина долу и къинош, и лелош верг, боху Дала. Хуьлийла иза нехан даьхни хьарамчу агӀор дууш, лачкъош, къоладеш, тешнабехк, ямартло, питанца. Я ша-шен вуьйш, я кхиниш бойуш, и лелаш валахьа, харцонца. Ша и тагга, боху Дала, и таг нуьцкъала жоьжахати чу кхуссур ву, боху Дала, цӀергахь вагор ву, боху ша. Ӏудванан боху кхузехь. МостагӀаллин. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, амма дан хӀума доцуш ахь и динехь мегаш ду. Масала, Дала хьарам йина ю хьакха. «غير باغ ولا عاد», боху Дала кхечанхьа. Амма и хьакха яа мегар ду шуна, ца валлалла, «غير باغ ولا عاد». Аьлча езаш воцуша, тӀех ца волуш. Аьлча ахь хӀинца и ца ваьлча денна хьакха юуш ю ахь, амма езаш юуш яа мегар дац хьуна. Ца ваьлча денна юуш ма ю ас хьо, еза а ма ца еза суна хьо. Амма дахара коьрта долу дела. Цигахь Дала хьуна магийна, цундела хӀун меттахь боху Дала: «غير عدوان». «ذلك عدوانا وظلما». Амма ца везаш волуш. Зулман динехь тӀаккха. Амма зулманна доцуш делахь тӀаккха мегар ду. Аьлча, масала, аса и хьакха яар аьллехь. Аса кепара, кхин цхьа хӀума а ду, масала, ахь цхьана стеган хӀума лачкъийна, и дӀа муха яла еза, ахь тоба динчул тӀаьхьа. Нагахь санна хьо гучуваьлча хьуна эхь хетар дуй? Хьо варий сан хӀума лачкъийнарг аьлла хьуна иза, я хьо вуьйцур, веца кхера там бу. Цигахь къайлаха иза цунна гур йолчехь, кхечунна гур йоцчехь, охьайиллур ю ахь хӀума. Цунна карор йолчехь. Я, масала, ахча лачкъийна хуьлийла, я цхьа кхин хӀума лачкъийна хуьлийла, амма ахь лачкъийна йолу хӀуманна хӀоккхул цхьа мах бу-кх. Масала, и волчу чу воьдуш хьо хиллехь хӀинццалц, и волчу чу вогӀур ву, айхьа дуьллуцал дуьллу ца хоуьйтуш, цхьана, масала, цунна карор долчу ахча охьадуьллу, мах охьабуьллур бу ахь. Цу кепара хьо цуьнан декхаре дӀавеле. Масала, хӀара со вара хьуна хьайн хӀума лачкъийнарг бахара, иза коьрта дац, хьан цхьа сий тӀе кхевдар долуш хӀума далахь цигахь. Коьртаниг ахь дина долу зе меттахӀоттар ду цигахь дерг. Важа хьоле хьаьжжина хир ду. Нагахь санна аьлча хӀумма хир дац, тӀаккха со вара хьуна хьуна зулам динарг эр ду ахь, амма аьлча цхьа хьайна хӀума хетар ду аьлла хетахь, тӀаккха ца аьлча хӀумма дац. Коьртаниг дина долу зе меттахӀоттар. «وكان ذلك على الله يسيرا». Аша дина долу къиношна шу жоьжахати чу кхиссадуй, шена и атта ду шуна боху. Шена цхьа а хала хӀума дац шуна боху Дала. Эхарт дийнахь и жоьжахати чу муха кхуьссур бу хьуна аьлча, и Забания бохуш долу малик, Ӏалайхиссалам, жоьжахатин малик ду иза, жоьжахатин охӀлан тӀехӀоттийна. Цо и нах а эхарт дийнахь схьа а лоьцуш, шалха а бетташ, кегга а беш жоьжахати чу кхуьссур болуш бу. Царна иза цхьаьллиг цхьа хала дац. Церан бовла я баха меттиг бац. «إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم». Нагахь санна шу ларлуш далахь, лардан гӀерташ далахь даккхийчу къинойх, ما تنهون عنه. Шу ларделла девр ма дац. Ша шуна геч ма ду боху къинош. Мел жима долу къа, ليس الصغير بالإصرار боху. Цхьаьллиг цхьа жима къа ма дац, хьо и даиман деш валахь. Масала, уьш ву и таг. Цо цхьа оза оьзнехь жима къа хир ду и. Амма шозза оьзнехь жима къа хир ду. Амма цо кхузза, юкъа иттуза озаваллой, иза доккха къа ду. Эцу кепара муьлха жима къа, и цо шозлагӀа дина кхузлагӀа дан воллой, муьлха жима къа доккха къине доьрзуш ду. Доккха къа тоба дан дезаш ду, доккха къа тоба дичи бен дӀадолуш дац. Амма жима къа, иза ахь истигӀфар дичи, я муьлхха кхин дика Ӏамал йичи дӀадолуш ду. Доккха къа, иза тоба дичи бен дӀадолуш дац. Масала, зина, хӀума лачкъор, гӀийбат, тешнабехк, ямартло, гӀазотехь букъ тохар, и ширк, и къинош тоба дичи бен дӀадолуш дац. Къинош уггар, гуттар а чӀогӀа хаьржинарш уьш даккхийнаш, сабӀа мубикъат аьлла ду, уггар даккхий къинош уьш ворхӀ ду. Царах уггар доккха иза ал-ишраку биллахӀи, АллахӀца накъост вар ду. АллахӀца накъост вар иза, АллахӀ воцчунна кхечуьнга кхайкхар, тӀетовжар, декхар, АллахӀ воцуш кхечуьнга дуй баар ду, муьлхха АллахӀ воцуш кхечуьнца дуй баар ду, хуьлийла цо дуй, вай Делан беркат вара, вай нана вара, Ӏаьржа латта вара, сийна стигала вара олий дуй буийла цо наха баарх тера. Я вай пайхамар вара олий цо, я вай хьажа вара олий цо, иза ша дерриге доккха ширк хир ду. Нагахь санна цо шозлагӀа буй, доккха ширк хир ду, цхьа шеко йоцуш. И ширкаш, эцу кепара, харжамашка вахар, я кхеле вахар, тӀагӀут кхеле вахар, я тӀагӀут эскаре вахар, и ша дерриге даккхий къинош ду, даккхий ширкаш ду уьш. Царах тоба динчул тӀаьхьа бен Дала гечдийр доцуш. Дуьнен чохь цо тоба дой, тӀаккха Дала царна гечдийр ду. Тоба ца дой, Дала царна гечдийр дац. Амма важа дин чуьра ара волуш дерш, ца волуш дерш ду, амма дин чуьра ара волуш долу къинош, уьш ширк ду, доккха ширк ду, доккха керстанал ду, доккха фасикъал ду, доккха мунапикъал ду. Уьш дин чуьра ара волуш ду. Масала, доккха мунапикъал и муьлхарг ду, керста нахана тӀе болх бар ду бусалба нахана дуьхьал. Ша бусалба ву бохуш. Иза доккха мунапикъал ду, цу чу и муртад хир ву иза ю тӀаьххьара. Иза цӀаьллиг цӀа ялсамане гӀур вац, цо тоба ца дахь. Эцу кепара Дела воцчуьнга кхайкхар, товжар, тӀетовжар, ша дара уьш даккхий ширкаш ду. Уьш царах Дала цунна цӀаьллиг цӀа гечдийр дац, цо тоба ца дахь. Амма кхидӀа долу даккхий къинош, масала, зина, хӀума лачкъор, тӀаккха и къинош, цӀе кхоллар, я Дала шена лаахь, цунна Ӏазаб делла, ялсамане вохуьйтур ву иза, я Дала гечдина ялсамане вохуьйтур ву. Амма и тайпа къинош, уьш дин чуьра ара волуш къинош дац, зина, къаьркъи, уьш дин чуьра ара волуш къинош дац. Амма ширк, доккха ширк, доккха керстанал, уьш дин чуьра ара волуш ду, цо тоба ца дахь ша валли, Дала цкъа а царна гечдийр доцуш. Дала боху, нагахь санна шу гӀертахь, кӀелхьардовла цу даккхий къинойх, уьш дукха ду. Амма ша шуна къинтӀера волу, نكفر عنكم سيئاتكم. Саййиатикум кегий къинош ду. Амма и кегий муьлха жима къа вай ма-аллара, иза ахь кхузлагӀа динчул де хьала а ван и доккха къа хуьлуш ду. Цуьнах ахь тоба дан дезар ду. Эцу кепара даккхийчу къинойх къа ду букъ тохар. Масала, хьо гӀазотехь ву, хьо тӀамехь ву, кхера а велла хьо вадар. Иза даккхийчу къинойх къа ду. Цунна Дала геч ца дахь, ялсамане гӀур йоцуш. Цхьаболчара иза дин чуьра ара волуш къа ду, хӀунда аьлча уггар хьо оьшучу хенахь, дин уггар гӀо де дезачу хенахь хьо букъ тоьхна дӀавахар. АллахӀ Дала лардойла вай цу къинах. Эцу кепара даккхийчу къинойх къа ду цӀеначу зударшна цӀе кхоллар. Масала, тера лелаш ю и зуда, дика тайпа дац иза, дикачухула а ца лелий, амма и нахаца лелаш ю ала мегар дац. Нагахь санна хьуна гина дацахь, ахь кхуллуш ерг цӀе хир ю. Нахаца лелаш ю ахь олий, хьайна гина доцуш. Хьуна гина ахь и аьллачул тӀаьхьа кхин виъ теш хила везар ву хьан Ӏайса. Хьан и ваций Ӏад и? Далла гергахь хьо пуьчаш буттуш верг хир ву. Амма ша иштта лелар, и зудчо, и Даллний цунний а ду, иза Дала цуьнан дӀанисдийр ду. Амма вуьшта, масала, зуда миччахьа буьйсанна юккъехь йолаелла лелаш елахь а, соцуш яцахь а, хьашт доцург леладеш и елахь а, амма зина дина аьлла гайта белгало йоцуш. Иза къедан тӀе схьа а ялор ю, цунна догӀуш долу таӀзар дийр ду. Хьад йийр яц цунна, амма таӀзар дийр ду цунна. ХӀунда аьлча буьйсанна хьала а ван зуда шен чохь хила езаш ю. Марехь хуьлийла, я марехь ма хуьлийла иза. Шен вали воцуш буьйсанна къаьстина иза араяла мегар дац. Нагахь санна иза вали волушехь буьйсанна араюьлла лелаш елахь а, цуьнан дена я вешина я цӀийнан дена дийр ду таӀзар. ХӀунда аьлча и питана арахула доладелла хӀунда лелийта ахь, хьайн зударийн дола хӀунда ца до ахь аьлла, цу стаганна гӀуда тухур ду, къедо, цу стаге хьаьжжина. Валлаху аӀлам. نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. Амма аша эцу къинойх тоба дой, боху Дала. Эцу къинойх тоба дой аша, даккхий къинойх, кегийчу къинойх аша тоба дой, ندخلكم مدخلا كريما. Ша шу уггар комаьрша йолчу чудахар дийр ду шуна, аьлча ялсамани чу дохуьйтур ду, боху Дала ша. كريما, مدخل иза ялсамани ю. Эцу ялсамани مدخلا كريما, ялсамани чу дохуьйтур ду, боху ша. Ялсамани хӀунда ю карим? Стен тӀехь ю иза? Бакъдерг аьлча, цхьаллиг цхьана стаганна ша ойла йича йогӀуш яц ялсамани. Ялсамани хьал цу чохь долу цхьаллиг цхьана ниӀмат дац цхьаллиг цхьана догӀуш. ХӀунда аьлча ахь хьоьга Ӏамал ялур яц цу ялсамани чохь болу цхьа хин къурд ахь бан. Хьоьга Ӏамал ялур яц цу ялсамани чохь болу стом цхьа ус кхалла. ХӀунда аьлча хьуна богӀуш бац иза. Я хӀокху дуьнен чохь бац хьуна бакъдерг аьлча богӀуш. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها, ма боху иза Дала, нагахь санна шу дӀа а хӀоьттина, цхьа ниӀмат, ниӀматашца боху Дала. НиӀмат цхьаъ. Шу дагар дан хӀоттахь, لا تحصوها, шуьга и ниӀмат дагалур ма дац. Хуьлийла бӀаьрса, лерса, куьг, ког. И меженаш мел чӀогӀа сетташ ю вай. ПӀелг ма цу сетта вай. Хьуна нагахь санна пӀелгаш иштта далахь, сетталуш дацахь, хӀун дийр дара? Хьоьга хӀумма а лацалур яцара. Хьуна ницкъ хир бара. Амма цхьа ус, ши ус, кхуза, биъ ус каглуш бу иза. Эцу кепара юха кера йоӀ, юха бӀаьрса. Кхуза каглуш бу хьан. И шадерриге АллахӀан ниӀмат ду. Масала, куьг иштта хилча хӀун дийр дара, сатта а ца луш. Хьан дан хӀума дац хьан. Амма Дала и сотталуьйтуш ду хьан. И ниӀматаш ду боху Дала, и ниӀматаш ду. Хьоьга и цхьа а дагалур дацара боху. Хийла куьг саца ца луш стаг гина суна, мел чӀогӀа дукха хӀума дӀалур дара цо, шу и кагдалийта. ХӀунда аьлча дам ду цуьнан, амма шена луучу кепара муьтӀахь дац цуьнан. АллахӀан ниӀмат ду иза. Эцу кепара ахь хьагвелча хин къурд бара. Иза АллахӀан ниӀмат ду. Шуьга и дагалур ма дацара боху Дала. Эцу кепара ялсамани комаьрша ю иза. Стен тӀехь комаьрша ю? Ахь мел дукха Ӏамал йичи, хьоьга и яккхалур яцара, амма АллахӀ Дала шен къинхетамаца, шен комаьршаллица елла хьуна и комаьршалла ю. Ялсамани комаьршалла боху. ХӀунда ю и комаьршалла? Хьуна цигахь мел дезарг, мел оьшург, мел лууш дерриг ду, кхача мел совнах тӀехдаьлла, тӀехдаьлла, цӀа а чекхдер доцуш, доза доцуш. Цундела ю и комаьрша. Даимала вон дац хьоьгара цӀа догӀур долуш хьоьга. Даиман диканехь бехир вац хьо. Цомгуш хир вац, къанлур вац, даим могуш хир ву, даиман дезарг хир ду, кхерам бац, валар дац цигахь. Иза ниӀматах цӀа а дӀахедар волуш вац хьо. Цу кепара и комаьршалла ю, Дала ша хьуна елла. ХӀара комаьршалла ю хьуна аьлла. Аьлча и ялсамани комаьршалла ю. Делан комаьршалла ю, хӀара ю хьуна аьлла. Цу чохь хьуна мел оьшург долуш ду. ما لا عين رأت, бӀаьргана ца гинарг, وما لا أذن سمعت, лергана ца хезнарг, وما لا خطر على قلب بشر. Я цхьаллиг цхьана адаманна даг чу ца диънарг, хӀан, хӀара хӀума хила там бара цига аьлла, цхьаллиг цхьана адаманна даг ца диъна долу хӀума ду цу чохь. Хьо гича цецвер волуш. Цундела и ша ерриге АллахӀан комаьршалла ю. И ялсамани АллахӀан комаьршалла ю, ахь ша цхьаъ вичхьана луш. Цу эхарт дийнахь керста стаг хьан виъча да цуьнга эр ду боху. ХӀара ша долу дуьне хьан карахь хилча, и хьалур дара яхь хӀинца хьо жоьжахатин Ӏазабах кӀелхьарваккха аьлла. Лур дара эр дара боху цо. Дала эр дара боху. Ша хьоьгара хӀумма а ма ца дехара, ша цхьаъ варе бен. Цо хӀун гойту? Дала хьоьгара Ӏамалш йоьхуш яц, ша цхьаъ ве боху. Цхьаъ вичхьана ша хьуна и комаьрша дӀалуш ю боху. Ахь ша цхьаъ ве, шеца накъост ма ве, керстанал ма де. Ша хьуна шен комаьршаллица ялсамани дӀало. Аьлчи, ша хьоьгара кхин хӀума ца доьху. Ша цхьаъ ве ван ма веза, ша хьуна ялсамани дӀало, хӀунда аьлча ша комаьршалла ву. Хьуна хӀоккхул бен ца йогӀу аьлла ца боху. Дала, цундела ялсамани чохь нах хьакхойкхур болуш бу, схьакхайкхича, шуна хӀара деза, и деза, важа деза бохуш лур долуш ду Дала хӀумаш. Дала дага а оьхуш хир ду боху. ХӀара деха, иза деха, хӀан, хӀара деза суна сан дела, важа деза бохуш. Эзар шерашкахь лаьтташ хир бу боху, иша кӀадда а ца луш, доьхуш, доьхуш, доьхуш. Юха дехча Дала, аша дехарг ду шуна, кхин иттоза алсам ду шуна эр ду боху. Эцу тӀехь соцур долуш дац иза. Цул совнаха кхин хӀун хир долуш ду? Дала кхин хӀумма дезий шуна аьлла, тӀаккха цара эр ду: «ХӀай тхан Дела, жоьжахатех кӀелхьар ца дехий ахь тхо? Ялсамани чу ца дахийта ахь? Кхин хӀун ду?» Аьлла, церан хаттар кхоллалуш: «Кхин хӀун ду? Кхин хӀун дика?» Дала цигахь ша гойтур ву боху, дуьхьалара хьиджаб дӀа а яьккхина. И меттахь царна хуур ду боху, хӀан, вай ниӀматехь ца хилла аьлла. Царна моьттинера шаьш ниӀматехь ду. Амма Делан юьхь шайна гара, хи аьлча Делан юьхь гара, цул мехала цхьа хӀума доций кхетира бохург ду иза. Делан юьхь гара, цул мехала, цул дезий, цул ниӀматий цхьа хӀума доций хета. Аьлча царна шен кепара хетар ду, вайна хӀумма делла а ца хилла, хӀара хилла-кх хӀара аьлла. Аьлча уггар доккха ниӀмат, уггар мах боцуш долу ниӀмат, иза АллахӀ гар ду. И АллахӀа хӀора пӀераскан дийнахь а, ийман диллина болчу нахана ялсамани чохь гур волуш ву Дала мукъалахь, иншааллахӀ, вай царах хир ду. «ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض». ХӀай нах, боху Дала, хӀай бусалба нах, вовшийн долуш долу дика са делира бохуша ма хеталаш, боху Дала, цуьнгара и дӀадала а лууш. Масала, хуьлу цхьаъ бахам болуш, хаза хохкуш ерг, я тӀеюхуш ерг, я Ӏилма долуш, я кхетам болуш, я хаза куц-кеп долуш, дегӀ хаза долуш, я доцца аьлча хьуна дезаш долу цхьа хӀума ду-кх оцу стегегахь. И са делира-кх бохуша, иштта сахьар ма хуьлийла, боху Дала. Цуьнан и дӀадала муххале а ма лаийла хьуна, хьагӀ хила. «إياكم والحسد». ХьагӀнах ларлолаш, боху Дала. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فإن الحسد تأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب». Баккъала а хьагӀно диканаш ду шуна, аша еш йолу дика Ӏамал юй, и ю шуна цӀаро дечиг даарх тера. Ахь инзаре и поп дечигаш, муьлха дечигаш ахь хьайиъча, мел доккха яккхий туьппалгаш уьш хиларха, и дечиг цӀаро дага а дой, чим бойла дӀадоккху. Ца хилча санна. Эцу кеппара, эцу хьагӀно ахь деш долу диканаш дӀадоху. Ца хилча санна. Цундела бусалба, хьан даг чу хьагӀ ягӀахь, до бусалба стагах. И шайтӀанера юй хаалахь, сиха Деле доӀа делахь: «Я АллахӀ, сан даг чуьра и хьагӀ дӀа а яккхахь». И бусалба стаг, яъни даг чу еана йолу хьагӀ эшош. И бусалба стаг кхин а алсам ваккхалахь эцу шен Ӏилмах, шен диканах, шен бахамах, шен хазаллех, шен куцех. Цунах беркат делахь аьлла, сиха цунна дика доӀа де. Цу кепара а хьайн даг чу еана йолу хьагӀ яра, иза эшор ю ахь, ягор ю ахь. Хуьлийла цу тигехь долу муьлха дика. Ахь и эшон хьайн даг чу тесина йолу хьагӀ, эшон йолу хӀума цӀа далахь и ду. Эцу стаганна дика доьхур ду ахьа, и эцу диканах кхин алсам ваккхалахь аьлла. ТӀаккха иблис эшадо, хьайн даг чохь йолу хьагӀ, тӀаккха муха и хьагӀ дӀаяккхий ахь. ХьагӀ ягий ахь. Хьайн диканаш ца дагий ахь, хьагӀ ягий ахь. Амма ахь и хӀинца и доӀа ца дой, тӀаккха хьо цуьнан бӀаьргаш кхаьржий, тӀаккха доггах мара кхетар вац хьо цунна, хӀинца ахь лелош дерг хӀун хир ду? Мунапикъал хир ду. Цуьнан цхьа а бехк боцуш, цуьнгара даьлла цхьа хӀума а доцуш, Дала шен комаьршаллица цунна делла, хьуна ца делларг. Могушалла, бахам, Ӏилма, кхидӀа, дегӀ, куц. Цуьнгара даьлла цхьа хӀума а доцуш, Дала шена делларг леладо цо, амма хьуна ца делла. Ахь цуьнца хьагӀ леца. Иза мунапикъалле чу вуш хир ву хьо. Иза гуттар а, хӀунда аьлча кхидӀа вела а луш, сан ваша бохуш, мара ветталур ма вай цхьа, масала, даг чохь кхиниг долуш. Иза вай дуьйнах кера мегар долуш дац, цундела, нагахь санна хьуна стагах цхьа хьагӀ дага йогӀу, сиха, я АллахӀ, цунна диканиг де ахь, эцу шен диканах кхин алсам ваккхалахь иза. Шорта делахь цунна, дика лолахь цунна, ахь цунна доӀа дой, АллахӀ Дела вара, хьуна Дала и дика лур ма ду тӀаккха цунах дерг. ХӀунда аьлча хьайн вешина ахь букъ тӀехьа доӀа ди, даг чу тесна йолу шайтӀано хьагӀ дӀа а яккха ахь. Дала хьуна и дика лур ма ду дуьненахь а, эхартенахь а. Цундела цу кепара и шайтӀан хӀуманаш, цуьнан мекаллонаш, цуьнан хӀилланаш цу шайтӀана эшо хаа дезаш ду бусалба стагана. Даиман кийча хила везаш ву иза. بعضكم على بعض. Вовшийн ша-шу делла долу дика вочу агӀор ма хетийла цуьнан дӀа а долуш. Иза мегар дац. للرجال نصيب مما اكتسبوا. Стаган божаршна делла боху Дала ша. Цара динарг, аьлча цара Делан некъа тӀехь къахьегахь, гӀазотехь. Цара хьегна долу къа ша царна церан ял дӀайилла боху Дала. مما اكتسبوا. Цара АллахӀан некъа тӀехь хьегна долу къа дуй, ша и царна цуьнах ял дӀаелла боху Дала. Ша царна церан ял дӀаелли, царна йохучул, я кхин алсам лур ю Дала. Къа Дала цо динчул бен ца ло цунна. Амма ял Дала иттуза я кхузткъе иттуза я кхин дозу доцуш алсам вер ву АллахӀ. Шен комаьршалле хьаьжжина, хьан нийяте хьаьжжина. وللنساء نصيب مما اكتسبن. Эцу кепара зударшна лур ду боху Дала ша, цара динчул дика. Зударша хӀун дика до? Тафсирехь хӀун боху? Шайн цӀийнан дайшна цӀа далахь муьтӀахь бу уьш. Тешаме бу уьш. Масала, цӀийнан да цӀера волу, дийнахь, буса, цӀахь воцуш деа дер ду, бутт бер бу, шен дегӀ лардо цо. Цу зудчо. Шен дегӀ лардо цо. Хьарамчу хӀуманах. Шен цӀийнан ден бен шен хьанал йоцу де. Иза чӀогӀа сийлахь хӀума ду. Нагахь санна зудчо шен дегӀ лардахь, шен цӀийнан ден, кхидолу хьарам хӀуманах герга ца йоьдуш, дуьнен чохь сий хир ду цуьнан, ялсаманехь дарже хьалаер ю иза. Эцу кепара шен цӀийнан ден даьхни лардо цо, исраф ца до цо. Шен цӀийнан ден доьзал ларбо цо, шен цӀийнан ден хӀусам ларйо цо. Дала боху, ша цунна и иштта хиларна, ял лур ю эхартан дийнахь. Аьлча шен цӀийнан ден шен дегӀ лардеш йолу зуда, шен цӀийнан ден даьхни лардеш йолу зуда, шен цӀийнан ден доьзал ларбеш йолу зуда, хӀунда аьлча доьзал дукхахьолахь цӀийнан ден, ненаца хуьлуш ма бац. Цул тӀаьхьа нийсаниг хьеха деза царна, Ӏамо деза царна, цӀийнан дас, масала, даьхни гулдо я охьадуьллу. И чохь Ӏаш вац, и волавелла ерш ву, дукхахьолахь зуда ю чохь Ӏаш. Амма цо и оьшучул бен тӀехьа ца йоьдуш, исраф ца деш, цӀийнан ден сий деш, пусар деш, дола деш леладо. Цо иштта и леладарна дуьнен чохь дика хир ду цунна. Эхартан дийнахь дарже хьалаер ю иза. Цуьнга ала а олуш, хьайн цӀийнан ден тешаме хьо хиларна, хӀара даржа цундела ду хьуна аьлла. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду. Цундела Дала боху: «وللنساء نصيب مما اكتسبن». Зударшна хир ду дикаллех цхьа дакъа, цара дуьнен чохь уьш дика хиларна, шайн цӀийнан дайшна, я шайн дайшна, шайн вежаршна. «واسألوا الله من فضله». Доьхийла аша АллахӀан дикалле. Аьлча, масала, хьуна и доцу бусалба вешигахь хьуна дезаш долу цхьа хӀума нисделла-кх, дехка, куц, кеп, даьхни, Ӏилма. Я АллахӀ, лохьа суна цунна. Цуьнан деллиг лохьа суна. И алар мегар ду. Амма цуьнниг дӀа а долуш мегар дац, я цуьнан хилар новкъа а долуш. Я АллахӀ, хьенех хин санна суна тӀе йоха а лохьа. Кога йоха а лохьа, даьхни лохьа, доьзал лохьа, аьлла, деха мегар ду ахь иштта. Цуьнниг алсам лохьа, алсам даккхахь суна лохьа аьлла, шегара деха боху Дала. Аьлча доцчуьнниг дӀадала а ца лууш, доцчуьнца хьагӀ а ца тосуш, цунна и деллаг мила ву, ша ву боху Дала. Цундела ша и делла волу и Ӏадда а вити. Цунна диканиг доӀа а деш, шега деха ша ву и цунна делла, хьуна и дала йиш йолуш ву ша. Шегара деха, шен комаьршалла еха, ша хьуна лур ю хьуна боху. Цо хӀун гойту? Дала боху хьоьга, шегара еха шен комаьршалла. ХӀун гойту цо? Ахь ехахь, ша лур ю боху. Дала кхечанхьа ма боху иза: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين». Шу Дала шоьга элира, деха шега, ша шуна жоп лур ду. Ткъа амма баккъалла а деха куралла еш берш, уьш ма баккъара жоьжахате гӀур бу. Цо хӀун гойту? Шегара деха боху меттахь шен комаьршалла еха. Шен комаьршалла шуьйра ю, йоккха ю, доза доцуш ю. Шегара деха, ша шуна лур ду шуна боху. Доцчуьнца хьагӀ ма лелае, доцчуьнца цабезам ма лелабе, цхьа а бехк, гуьнахь доцуш. Шега деха, ша хьуна лур ду хьуна. Цунна а диканиг деха, хьайна а диканиг деха. Иман диллина болчу нехан сифатах цхьа сифат кхин хӀун ду? «آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار», олу. Цара олу: «ХӀай тхан Дела, тхуна дуьнен чохь диканиг лохьа, эхартан дийнахь диканиг лохьа. Юха а жоьжахатин Ӏазабах лардехьа». Амма мунафикъ наха хӀун доьху? ХӀун до? Дуьнен чохь диканиг лохьа. Мунафикъ стаг муха хуьлу? Доцчуьнниг санна, доцчуьнца санна бахам безар, хӀокхуьнца санна могушалла езар, хӀокхуьнца санна хӀара дезар, дуьнен чохь. Эхартан дийнахь цхьа а даха дог дац цуьнан. Эхарт цо дӀатоьтту. ХӀунда аьлча ша тешаш воцу. Иза мунафикъан сифат ду, дуьненан бен дика ца доьхуш верг. Бусалба стага дуьненан, эхартан дика доьху. «واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما». Баккъалла АллахӀ ва ма ву хууш ша долу хӀума, ша долу хӀуманца долуш долу хӀума. Аьлчи, шуьга хьагӀ ялахь хаьа хьуна цунна, шуьга хьагӀ яцахь хаьа хьуна. Ахь къайлаха хьайн вешин доӀа динехь хаьа хьуна цунна, я ца динехь хаьа хьуна цунна. Хьо тӀехула вела а воьлуш, кийрахь хьо цхьа кхин далахь хаьа хьуна цунна. Дацахь хаьа хьуна цунна. Цундела нисло, диц ма де, ша аша лелош дерг ша дерриге хууш вуй боху Дала. Аша мел лелош дерг ша хууш ву, шех къайладаьлла цхьаьллиг цхьа хӀума а дац. «وما تحت الثرى», боху Дала. Шена хууш ма ду латтан бухахь дерг. Латтан бухахь дерг хууш ду. Хьуна хьайн киснахь хӀун доллу ца хаьа АллахӀна, хьан киснахь хӀун доллу, хӀун хир ду, хӀун хилла, ша долу хӀума хаьа, хӀун ду. Хьуна хьайн киснахь дерг ца хаьа, киснахь хӀун яра со олий, хийра киснина хьожа. Киснахь хӀун хилар йицлой. Я и киснина лоьхуш ле, амма АллахӀна ша дерриге хууш ду, цуьнах къайлаха цхьа хӀума дац. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.